sini. Pertama sekali, peranan anak, fungsi anak dalam kehidupan ibu bapa, ianya adalah rahmat Allah. Subhanallah. Rahmat Allah ni Haji, kita masuk surga itu kena rahmat Allah. Bukan kita masuk surga itu kena ibadah kita, melainkan kita masuk surga kena rahmat Allah. Maka kata Nabi, ibadah kita ni, amal-amal kita ni, kita mohon rahmat Allah. Ya Allah, dengan pahala mengaji kami ni, ya Allah, Engkau rahmati kami, ya Allah. Dengan pahala salat kami, ya Allah, Engkau rahmati kami, ya Allah. Dengan pahala sedekah kami, ya Allah, Engkau rahmati, ya Allah. Itu yang kita harap, rahmat, kasih sayang. Jadi jelas sekali Ma'aji bahwa sesiapa yang dikurniakan Allah Ta'ala anak, bermakna dia dikurniakan rahmat. Rahmat daripada Allah. Jadi kalau kita paham anak itu rahmat, jaga baik-baik rahmat Allah. Jaga baik-baik ini kasih Allah. Mak Haji boleh buat rumah, boleh buat gedung, boleh buat kapal, boleh buat kapal laut, boleh buat kapal terbang, apa boleh buat. Tapi anak yang boleh buat hanya Allah. Betul enggak? Hanya Allah. Macam mana bukan Allah? Daripada air mani boleh jadi manusia. Buatan siapa itu? Kalau tidak buatan Allah. Ini bukan bahasa kotor, supaya paham. Maaf. Mimma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Air mani sang laki-laki dengan si perempuan ini bercantum. Maaf bahasa kotornya. Kalaupun dicampurkan dua-dua air sperma ni, laki-laki perempuan ni, tak sampai segelas ni. Disebut dafiq, beberapa tetes. Bukan beberapa gelas, beberapa tetes. Tes. Beberapa tetes. Maknanya kalau bahasa kita, air mani yang ada itu nak buat kuping ni pun tak cukup. Macam Mak Haji lah, buat kuih prata, roti prata. Dia punya tepung hanya 1 kati. Nak buat roti prata 5 keping, bolehkah? Tak cukup bahannya. Betul? Begitulah air sperma tadi tu, yang dafiq, yang menetes tadi tu. Kalau nak hitungkan, nak buat telinga pun tak cukup. Tapi Allah boleh buat daripada hujung kaki sampai ke hujung rambut. Subhanallah. Kalau tidak rahmat Allah, mana jadi tu? Itu satu hal. Hal yang kedua, tatkala percantuman tadi sperma si jantan pula, si laki-laki ini dan si perempuan ini, di sana ini dia mengumpulkan telur, namanya telur. Maji bayangkan telur ikan. Sebanyak 25.000 telur. Oke? Dalam 25.000 telur itu, yang nak dijadikan hanya 1. Jadi kalau 25.000, 24.999 ini akan dimusnahkan. Dalam bahasa Jawa dipusokan. Dalam bahasa Inggris didelitkan. Sebab dalam 25.000 tak diambil hanya 1. 24.999 dihapuskan. Contoh, dulu waktu saya nak dijadikan oleh Allah, telur-telur bersama saya ada 25.000. Dalam 25.000 tu Allah pilih saya. Subhanallah. Saya dipilih Allah Ta'ala. Rahmat Allah.
Satu lagi Mak Haji. Kalaulah seandainya ke-25.000 telur itu jadi, Mak Haji mengandung anak dalam perut ini 25.000 orang. Tapi sekali lahir semua sebesar semut. Sebesar semut. Kau nak kemana? Kecil aja. Dilanggar dari lori, mampus. Lori tak nampak. Besar kita sebesar Oleh karena itu tadi Allah selamatkan. Satu dijadikan Allah. Kadang-kadang tak jadi langsung pun ada. Tak jadi-jadi. Tak apa sebab kawan saya, mata saya dua ni melihat Makji. Suaminya jemput saya minta tawarkan air. Rupanya itu bukan kali pertama, sudah berkali-kali. Istri ini hamil. Hamil. Jadi minta air kepada saya supaya hamil ini jadi kenyataan lah. Tiba-tiba Makji seminggu 2 minggu hilang. Balik biasa balik. Jadi saya pun mula-mula tu saya tak percaya. Iya. Cuma kata suami, Allah rahmat, suami dah meninggal. Kata suami, saat ini bukan kali pertama, sudah berkali-kali. Hamil tak jadi hamil. Hamil jadi tak jadi hamil. Jangan tidak kena bulan, hanya satu yang sangkut. Satu je anak ni, laki-laki. Nah, sekarang saya tengok budak tu kerja custom sekarang. Cisco punya. Dan laki sudah meninggal. Boleh pula hamil, hilang hamil balik. Macam tu. Itu. Jadi kita sebenarnya yang punya anak ni tak faham bahawa anak itu rahmat, maka dibiarkannya, ditelantarkannya, kadang-kadang dipukulnya. Saya baca pula surat khabar tu, satu India tu dipijak je kepala budak tu, pecah berderai. Budak kecil tu dipijak. Engkau tak tahu ni rahmat Allah. Memanglah kata Buya Hamka, kita ni kadang-kadang tak tahu nilai gigi. Sebab apa? Sebab punya gigi. Sebab kalau gigi itu tak ada. Kalau gigi ni sudah tidak ada, baru kita tahu nilai gigi. 2 Jumaat yang lalu, saya jadi imam sebuah masjid, jumpa kawan lama, tapi gigi baru. Kawan tu kawan lama saya, gigi dia baru. Entah gigi itu tak pas, entah apa. Asal dia bercakap dengan saya, kasihan aku tengok dia. Rupanya kalau orang lama gigi baru ni pun tak bagus juga. Orang lama gigi baru tak bagus. Oleh kerana itu kalau Pak Haji nak kahwin lagi, yang lama cari yang lama juga. Jangan Pak Haji tua cari yang muda. Ini macam gigi ni lah ni. Yang lama cari yang lama. Kalau kita dah tua, cari pasangan tua. Kalau nak kahwin lagi lah. Ini engkau dah tua, 72. Engkau cari 27. Nak mampu lah dia. Engkau enjin tua. Engkau ni enjin tua. Dia tayar muda. Dilarikannya engkau tunggang langgang. Tak ada break lah masuk longkang. Lain kali kalau engkau tua, saya teringat tadi. Waktu saya duduk sendiri teringat saya. Oh, gigi muda, badan tua ni pun tak betul juga. Bercakap sudah. Pasal gigi tu goyang barangkali. Siap. Nah, rahmat. Jadi kalau kita pahamkan anak ni satu rahmat Allah, tentu dia akan menyayangi anak, dalam arti kata meletakkan kedudukan anak ini di sisi Allah, bukan sayang ditimang-timang. Sayang itu maknanya kita selamatkan hidupnya dunia akhirat. Ilmu keduniaan beri, ilmu keakhiratan diberi. Kemudian Nabi kata kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa'abawahu ayyuhawidanihi aw yunassiranih aw yumajjisanih. Ingat kata Rasulullah
setiap anak yang kamu lahirkan itu dalam keadaan fitrah, suci bersih. Fa abawahu, maka kedua ibu bapaknya lah yang menjadikan anaknya Yahudi, Nasrani atau Majusi. Maknanya disitulah kedurhakaan kita. Anak tadi fitrah, anak tadi rahmah, tapi kita nodai anak ini dengan membiarkannya tanpa memberikan petunjuk ajar yang baik. Akhirnya kitalah ibu bapak yang durhaka. Sekarang ini belum tentu anak-anak durhaka, yang jelas mak bapak durhaka. Kenapa kita kata demikian? Nabi cakap, bukan kita cakap. Nabi cakap anak yang lahir itu suci bersih. Kita mak bapak yang menjadikan anak itu Yahudi atau Nasrani, bukan dia. Ya secara secara nyata saja kehadiran dia pun di muka bumi ini pun kena kita penyebab, betul atau tidak? Dia akan tuntut nanti kita di depan Allah Subhanahu wa taala. Tatkala nak masukkan dia ke dalam neraka, dia tidak rela. Aku tidak rela ya Tuhan kau masukkan ke dalam neraka-Mu. Sebab aku selama hari ini melakukan apa yang Engkau tegah, disebabkan aku tidak tahu hal itu Engkau tegah, dan ibu bapakku tidak pernah beritahu hal itu Engkau tegah ya Tuhan. Aku pikir sama saja. Bak kata orang sekarang cakap kotornya apa? Alah kawin dengan tak kawin sama apa? Malah celaka hari ini Pak Haji. Malah orang berkata kawin lagi susah, nak urus surat nikah lagi, nak masuk kursus bimbing rumah tangga lagi, nak booking tok kadi. Sekali tok kadi pula sakit perut menceret, tak datang menyusahkan aja. Kemudian duit keluar berapa banyak, duit kompang lain, duit pesta lain, makan lain, menyusahkan. Buat free aja, kasih 150 cukup. Tengok sekarang, berjaya ditangkap. Termasuk kepala sekolah. Kepala sekolah kan, kalau Indonesia panggil kepala sekolah tu kepsek, kepala sek, adil. Indonesia kalau kepala sekolah itu sebut kepsek. Apa kepsek? Kepala sekolah, bukan kepala sek ya. Tapi kalau dia itu memang betul kepsek punya orang, kepala seknya. Bertubi-tubi anak yang di bawah umur sekarang sudah buat itu kerja. Tak payah nak kahwin, tak payah panggil tok kadi. Bayar 150, 500. Tengoklah ayamnya, ayam kampung kah, ayam bandar kah, ayam Filipina kah, ayam Indonesia kah. Tengok ayamnya lah. Ayam berbulu kah, ayam tak berbulu kah. Tengok. Ada pasaran dia, ada harga dia. Nampak itu? Untuk apa kawin? Kawin pun itu juga. Malah dia ke kawin, tengok tanggung jawab. Nanti ada anak susah lah, nanti nak sekolah lah, nak beli rumah lah, nak beli baju bini lah, nak beli make up lah, menyusahkan, tak payahlah, bedal sajalah katanya. Nampak sekarang mungkin orang berlaku. Nah ini tuan-tuan, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Yang menjadikan dia jahanam ini adalah kita mak bapak, dan juga termasuk pendidikan yang tidak bermoral. Pendidikan tidak bermoral. Apa yang harus memendung